Pakistan along World Rabies Day katalondun. Jagwe Asong Tourism NGO pen World Tourism Day katalondun. Lahorijan along heroin kenep thulong. Birta kelangver arat don aphan sitame neli ahin pen anerlo kardom pajir-iklo, kardom. Pini Midday News mate anerlo birta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Methan kapangreng arat do-an atum aphan isi kemesen lapen kejokvan kelongji aphan apor ateng pen hem along kapangreng amethan aphan ingprim pidun pulote monit lapen methan aphan akejok longpon un. Lasonsi Animal Husbandry and Veterinary asaikam pen chepatirpi ponsi pini Rongkhelan along kedo District Dispensary asai hem along World Rabies Day talon pon. Bangso katalon pon ahut Diphu rongsopi angkang arlo kedo-an kepangreng amethan aphan ingprim kipi pado pon. Bangso ahut ke-ongdung Diphu arat atum methang methang ahem along kepangreng amethan chepondunsi ingprim pidun rinti. Bangso ahut veterinary klembang atum pen kethan pon ateng ke hem kepangreng amethan aphan ingprim ehong kipidun pen ajok monit aphan ta kejokvan longpo pusi pachini pon. Kardom, pini 28 September ke aningkan tin ta World Rabies Day si talon bom. Anke lake nelitum pet dog protection det kali, lake ekta public health pini welfare lo. Athema rabies abemar ke lake zoonotic, mane lake monit along ta chu-undet. Lasi hem amethan le jodi apor pen vaccine pidunlo pulote amethan ta protection dopo, anke kaprek animals, healthy pets aphan ta protection lo, anke monit atum aphan ta ekta protection lo. Lasi rat atum aphan ta lasi choningrilo, je hem la methan do-an pini as a responsible pet owner, mane apor pen vaccine pidunji, vaccine kipidun a-age ke 3 months pensi dog along ke vaccine pidunji, anke booster abang continue verji, iri thek nangji. Rabies lake kachi-undet akeso. Lasi monit atum bangso aphuthak kachini kenangsot. Lasi nelitum aningkanvang setame bangso asai dengponlo. Lapen adap pen non an penang an amethan aphan ingprim pipon longlo pusi DVO Dilip Mahanta pen ningjepon. Each and every years. So, আমি আজি ডিছপেঞ্চাৰীৰ ভিতৰতে এই প্ৰগ্ৰেমটো কৰিছোঁ আৰু আমি প্ৰত্যেকে জানো যে ডিফুত কমেও 400মান কুকুৰ আছে আৰু আটাইখিনি কুকুৰে আমি 16ত যেতিয়া ডগ শ্ব' পাতিছিলোঁ, তেতিয়া গম পাইছিলোঁ যে ইয়াত ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া কুকুৰ আছে। আৰু ৰেবিজটো হৈছে এনেকুৱা বেমাৰ, এটা ভাইৰেল বেমাৰ। আৰু মানুহক সজাগতা কৰাৰ কাৰণে আজি anti rabies day আমি পাতিছোঁ ৱৰ্ল্ড, ইয়াতে ফ্ৰী ভেকচিনেশ্যন হ'ব। আৰু এতিয়ালৈ ৰাইজৰ সঁহাৰি খুব ভাল। আমি ৰাতিপুৱাৰ পৰা এতিয়ালৈ আমি মোটামুটি 60টামান কুকুৰক আমি ভেকচিন দিছোঁ। Lapuson avarsai kimi rat aphan kipi pajir ponthek apot Animal Husbandry and Veterinary asai kam aphan chorolo. Lapen rat atum setame lason apor ahutsi varsai kimi cho-endun nangpo pusi rat pen ningjepon. Lason avarsai kipi pon apot ning arong lo, atheke animal lason aphan awareness lason monit atum kom lo, nelitum arleng atum pen. So kelong pen ajok lason kithi atum ba, lason setame dere. Rat setame avur lapuson, avur pen ajok jontu janwar lason kithi do, lasi lahai avarsai kipidun, kelongdun ahut, avarsai kelong ahut itum ke-endun ji aphan si kedo, evan ta tuning kon. Roson Hanse report, Karbi Anglong Live. Tourism lake isi kijui kelang, ning karong lapen e-ok epran kachepherang aphan mesen binong. Bangso ajoksi adet kaprek kaprek atum setame bangso tourism aphan ardi kipipon asonsi Jakve Asong NGO atum setame ardi piponlo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 27 arni Jakve Asong Tourism NGO pen patirpiponsi Langvoku picnic spot along World Tourism Day katalon pon. Bangso World Tourism Day katalon along Langvoku Development Committee maiphu Jiten Ingti, Langvoku rong asar Samson Ingti, Sarpo Teron, rong asar Kolom Teron pen danglok adung arai kedo atum ta chetongdun. Bangso katalon ahut Jakve Asong maiphu Augustine Timung pen mei chepahemphu ponsi kadokave chelangpet pen thengpi aklim ke-e asai setame dengpon. Rong asar pen kaningje pon ateng ke Jakve Asong Tourism NGO atum henlo Langvoku alangsun rat athengno kapaklang chenglo. Lapen lapuson keklem thek apot rong arat atum pen Jakve Asong NGO atum aphan kachoro pajirpon. Aningkan dopik lo hisap lote, 1963 si nelitum ladak Langvoku apon si vanglo, lasi nelitum la-an pen hita nelitum halaso ke Langvoku Chomna pu ke abilong bomlo. Bo phisi ta lason kapachethang ma kepavangthe ke avepin halaso re, di avepin. Langvoku pu ta lata isi akahani do. Lata dak Rongbin do pusi pu bang heloving pen nelitum akisa atum dak hiru pusi bang dak ong nangpilo kedo hala dak pilo amat lapu na bang kang simple le kuni kuni he vo kise lasi Langvoku pulo, la isi lo, ape. Langvoku alangsun along kejui kelang aphan madu le vang setame kepater tekang kedetji aphansi choningrilo. Non asonson hor abong koichu ke chelangno dak. Lapen ninghang aling bong ot krai pen rat athengno kejun kangni chebor phrong ke chelangno dak. Athe ladak ke kejui kelang adim. Lasi methang methang chemathara lapuson hor abong kevar kangcho abang ke klemkledet si keme pusi rong asar atum pen rat aphan kachiningri padopon. Nangtum asong neli tiya le nahok te di. An atum ta dolo, asong asong dolo, wathi ta dak Chomna Langvoku along kachethang chen ke dak NGO lo, dak ke momo ta choro re un-e, chiphan the un-e, chikimum un-e, abang laki the pen jut laso aphoto bang isti, nangtum bipak kara, don lapu serial pen bitha putting bang kachoro. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lahorijan Police atum kuti 30 sose anam kedo kangri kangkrang ahormu heroin kenep long. Pedap adap Lahorijan along Lahorijan Police atum tovar kakhuruk asai kedeng ahut Manipur arongsopi pen kevang AS01 KC 4951 a-truck aphan kahonthe ateng khangdun cheksi kiri kakhuruk padodunlo. Lapen kahonthe atengsi labangso a-truck along pangrumpet kg 5 ra gram 5 kangri kangkrang ahormu heroin neplong cheklo pusi police atum pherangke atum aphan pachinipon. Labangso a-truck kenepdun chek ahut Bongaigaon District Jogighopa Pachania Pahar asor Akbar Ali asopo Ismail Ali aphanta ingnangpon cheklo. Lapen klardak alam kachini longji aphan Ismail Ali aphan karju patertok padopon helang puta pachiniponthu. Heroin lin 5 ra gram 5 keneplong ahut tangka 50,000 ta neplong. Lapen labangso a-heroin anam Somindar ahithi along ke kuti 30 doji puta police atum pherangke atum aphan pachiniponthu. ভিত্তিত SI Manojjal Gogoi, IC Lahorijan PP, তেওঁ এটা নাকা checking set up কৰে। আৰু নাকা checking set up কৰাৰ পিছত তাত এখন গাড়ী চাৰ্চ কৰা হয়। গাড়ীৰ নাম্বাৰ হৈছে AS01 KC 4951। তাত কিছুমান ছাছপেক্টেড এটা টোপোলা দেখা পোৱা যায় আৰু সি লগে লগে আমাক খবৰ দিয়ে। মই আহোঁ, SDPO sir আহে আৰু OC Dillai যায়। আমি আটাইকেইজন গৈ গোটেই গাড়ীখন চাৰ্চ কৰাত গাড়ীখনৰ পৰা আমি 10টা টোপোলা এটা কাৰ্টুনৰ ভিতৰত আনিছিলে, আমি 10টা টোপোলা ৰিকভাৰী কৰোঁ আৰু সেইখিনি আমি PP kit যি টেষ্ট কৰি আমি চাওঁ, টেষ্ট কৰি চোৱাৰ পিছত সেইখিনি হেৰইন বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। গতিকে টোটেল ৱেইট কৰিছোঁ, ৱেইট কৰোঁতে 5 কেজি 5 গ্ৰাম ওলাইছে। ছাৰ, ইয়াৰ বজাৰৰ ভেলুটো কিমান হয়? ইয়াৰ বজাৰ ভেলুটো 25 কৰোৰ, ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত 25 কৰোৰ হৈ যাব। আৰু লগতে কি উদ্ধাৰ কৰিছে, ছাৰ? আৰু লগত 50,000 কেছ মানি। মানুহ ধৰিছে নেকি? ক'ৰ পৰা আনিছিলে, ছাৰ, এইটো? এইটো মণিপুৰৰ পৰা আনিছে। অ, এই লগত কাৰোবাক আটক কৰা হৈছে নেকি? লগত এজনক ধৰা হৈছে, তেওঁৰ নাম হৈছে ইছমাইল আলী। তেওঁৰ ঘৰ হৈছে যোগীঘোপা বঙাইগাঁও। তেওঁ ক'ত নি আছিল বুলি কৈছে ছাৰ? গুৱাহাটী নি আছিল বুলি কৈছে এতিয়া, কিন্তু ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনত আমি গম পাম details. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ingtonik sinang. Humri dam iktha, humri dam iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachinthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long ikji. Lasi humri dam iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihin amo aphi puthot birta arju thik lonang. Bokajan Subdivision Assam Power Distribution Customer Limited kaparlo angkang Lakhijan ahavar malom arat aphan kapanongpi rihing ame kangthan damper ajok Lakhijan ahavar rong pho throk arat atum kangting siring pensi donangkoklo. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Chiti niphai 18 arni rong aso arat atum rihing ame kachethordun achiklo jonvang kachipinangji atangka chipidamdedetlo. Bangso ajok Bokajan APDCL chokomar atum damsi rihing ame ingthan dampetsi Lakhijan ahavar malom arat atum aphan abangke kangting siring pensi ajo arni pathon ponangkoklo. Pirthe monit akai along rong rup arlo kangting siring pen kepajok ponji aphansi sorkar pen rihing ame pidamlo. Bonta non abangke menmen rihing ame kangthan damper ajok rong rup arlo ingting prangsi nangmandetlo. Langdamlo pulote non akai abangke electronic akai pinak. Ajat ahin setame rihing ame ave pulote ke-ongdung akatora do. Halapu rihing non abangke nang ingthanpetlo. Seta kachethorlong ahut setame ning kangsamjin penke chethor amatsi chethorlongle. Bonta kachethor anam asap bak jongsi kederlote kehang nangkepasek abangke doso jon pin pusi rat pen ningjepo. Lapen anparta rihing ame kachethor anam setame ahokpet pen nangkele ave. Lasi ajat punon non kacharibom BJP sorkar atum mate MLA, CEM, EM atum Lakhijan ahavar arat aphan kanghon kangjinso pathera angsong chingki chingvai pidun pen puthot rihing ame kachethor thulongji aphansi rat pen choningri pon rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malom arve kejangpik ajok Langber anatthu prekjam adim lang kanglum abirta chimit mepin angbong Kheroni irui pen kecho ahithi along ta aningkanvang ason thakthak lang kethe pen jokdunde. Kheroni hithi irui pen kecho ahithi along mesen lang kele ahor kavedet ajok masapvet arve kejang anta labangso ahithi lang kanglum pen jokdunde. Bangso ahithi adunghet kedo Kopili aroi along kapalidunji aphan lang kele ahor kaselam kenangsot binong. Sorkar pen lang kele ahor setame selam ponlo. Bonta thikadar atum kaselam pameka kedet ajok lang kele ahor abang chingthin hetlo. Bangso ajok non abangke masap o arve kejang anta Kheroni ahithi ke lang inglum pon chok titi si nangmandetlo. West Karbi Anglong Kheroni bojar along lason lo nelitum kachiksak la hapta ru hithi along Kheroni abojar pu Hukurbar si hithi cho amat aningkanvang seta barla ahut pulo tangte dak lang mane pangpen thipiti. Laso lang pangpen along setame local MAC pen ahin pusitame majat aha avar side klem ponpe setame ladak inaugurate ta la drain kekimi aphan ta latum selamlo setame pini anta keklem pangkreve. Lasi kopi apot ma sorkar atum ahin pen bang nelitum kachoningrilo lasi Kheroni market along kedo arat atum okol market dedelo la marketing kakuri la bojar kakuri ahiri atum an setame alanglitum kesung kasiksak do. Non setame la nelitum angnung do hala Broiler adukan do ja do sitame dak ta lang inglum-et si theklong, nanglitum theklongji. Lasi, laso aphuthak nanglitum sorkar ahin pen kopine avarsai mesen nanglitum nangklem pusonte meparji. Lapen ke aningkanvang sitame laso alang akethe alongsi ilitum chechak nangpo ma? Lasi KAAC kacharipon kethe keding jasemet KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen Kheroni ahithi kemesenji aphan lapen kapachingthurponji aphan mathaponra mesen lang kili ahor prapjin pen selam pipon asonte mesenji pusi Kheroni arat atum kachiningri padopon. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Guwahati pen kevangbom atruck Disobai along kachingkoi ahut areng ahu keso abang avelang. Todabada porphai throk malom NH 36 atovar Disobai along Guwahati pen kevang AS 09 AC 8391 atruck kachingkoi bup ajok penang an hormu hortar nahoklo. Kachingkoi bup atruck katevar abangphu pherangke aphan kachethan atengke alangli amek kamek iparpik ajoksi chingkoi bup. Kachingkoi pen ajok alanglitum kevang rapet abangphu atum areng ahu kesole avelang pusitame gari abangke penang an henolo. Lapen hormu hortar penang an nahoklo pusi chethan. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Midday News ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni keme.